Linnades tulevad täiesti tavalised inimesed kokku, et arutleda kosmose teemadel. Nii et see ülesanne, mis on teile antud, on väga oluline, vastutusrikas ja ma loodan, et te kõik võtate seda tõsiselt. Juhult kõik ja head siis põnevad päevad! Ladies and gentlemen, I welcome all of you for the citizen debate. A very special experiment of the European Space Agency. My name is Jan Wörner and I am the Director General of ESA. ESA, the European Space Agency, consists of 22 European member states plus Canada. And we are doing this citizen debate all over Europe at the same time. Our history of 50 years of doing space for Europe, it was a very successful story. But for the future, I would like to get your information, your wishes, your ideas, your expectations in space, so that we can do even better space for the citizens of Europe. Therefore, thank you very much for coming here today, and I hope that I will get very important and disruptive ideas from you and expectations, and I will carefully listen to it. Again, thank you very much, and all the best for you. Eesti on kosmosagentuuri liikmesriik alates 2015 aasta 1. septembrist ja seetõttu on Eesti kodanikel täielik õigus ja kohustus osaleda selles debatis, millele annavad oma sisendi kõik 22 Euroopa kosmosagentuuri liikmesriiki. Debatti eesmärgiks on saada kodanike arvamus Euroopa uue kosmosestrateegia kujundamiseks. Kosmose valdkonnas on toimumas paradigma muutus. Kosmos ei ole enam suurriikide ja suurt raha omavate kosmosagentuuride pärusmaa. Kosmos liigub eraettevõtlusesse, ligipääs kosmosele on muutunud kättesaadavaks ka väikeettevõtetele, ka ülikoolidele ja tudengitele, kes lennutavad omi satelliite ning seetõttu peab kosmosagentuur vajalikuks saada teada kodanike arvamust kõige laiemal kombel. Ülesande püstitus on tegelikult väga konkreetne. On ette antud neli suurt valdkonda ja nendes valdkondades siis omakorda ka nii-öelda valikvastustega küsimused, et see andmete töötlemine kõigi 2000 osavõtja poolt antud andmetest üle kogu Euroopa oleks võimalik. Küsimused on erinevatest kosmosega seotud teemadest ja esimene valdkond oligi väga filosoofiline. Mina ja kosmos, üks valdkond, kuidas Euroopa Liit peaks kosmosasju ajama teel kosmosesse, ehk siis kuidas kosmosesse oleks võimalik ja vajalik pääseda, näiteks kosmoseturismi teema, mis on olnud kaua juba päevakorras, kuid praktiliste turistide sõidutamisteni on siiski jõudnud väga väikeses mahus. Kuidas kosmost valitseda? Kosmos on, nagu eelpool juttu oli, muutumas kõigile kättesaadavaks. Kosmoses on maavarasi, firmad kavandavad maavarade kaevandamist asteroididelt, firmad kavandavad suurte satelliitide parvede ülesviimist kosmosesse, et tagada interneti kättesaadavus globaalselt üle maakera. Kõik see muudab oluliselt situatsiooni ja kodanikud, kes on lõppkokkuvõttes kosmosest kasusaajad, peavad omama õigust oma arvamust avaldada. They even gathered some special activity. And this is also a question we ask today.
Minu ootused tänasele debattile on, et kõikide inimeste ideed ja mõtted jõuaksid siis inimesteni, kes otsustavad ja üles poole. Ma loodan, et mina kui tava kodanik saan ka anda oma arvamuse, et kuidas peaks see valdkond arenema. Minu ootused sellele on sellised, et inimesed ise hakkaksid rohkem kosmose valdkonna vastu huvi tundma ja samamoodi ka organisatsioonid tunneksid inimeste vastu huvi, kes siis saaksid avaldada arvamust selle valdkonna kohta. Tänane arutelu toob esile hulganisti erinevad valdkondi, mis on puutuvad kokku kosmose valdkonnaga. Kosmos on meie tulevik ja ma arvan, et seda valdkonda võiks avalikult käsitleda palju rohkem avalikes kanalites, ajakirjanduses ja nii edasi.